Tutung in a Silaiphung lam va hoh ni aw le, a nei nua le, limlakte a banban in a i taklang ding. Silaiphung kichi na za kha ngei hia? Silaiphung Garden kichi ahihleh Imphal apan a kilometer 20 vel a gamla om ahi a. Gari a pai hileh minute 35 khawng vel lel lut zou hi dan ahi. Na hoh khak nai kei leh hohna tuang mahmah khat hi ahi. Hiai mun ahihleh Imphal akipan a Ukhrul lam zuan a paina lamlian dungzui ahi a. A omna mun Imphal apan kilometer 20 lel ahihmanin auto in leng a pai thei ahi. Leimakhong Mapal a chihna mun lak ua om ahi a, huai tuh Lamlai constituency, Imphal East a om ahi. Hiai mun ahihleh a tamzaw in Silaiphung kichi suk mai a. Silaiphung Eco Tourism Garden ahihkeileh Center chih bangin leng a om ahi. A mun a lian a, a nuam mahmah hi. Silaiphung Garden ahihleh kum 2007 February kha a ana patkhiat uh ahi. A mun ah pateh lim khawng a tunga tut theihna dingin a bawl ua, naupangte'n hiai hi pakta mahmah diak un a thei thei ahi. Hiai patehte kia hilou in a et theih ding leh a huang sung cheidan chi tuamtuam mit hip thei, ahihkeileh muhnop huai thei ding a cheidan a siam mahmah uh ahi. Tun a bangmah gen tam nawnlou in a, ka hoh lai ua lim kilate a banban in a i en tou ding. Ka hoh ni ua video la khalou ka hih manin a na ngaihsiam uh leng ka hon ngen ahi. Hiai na et chiang ua nalhsa a hoih na sak uleh, ahihkeileh ettang na sak uleh, ana like a mite kiang a ana khaksawn share dingin a ka hon ngen ahi. Ka YouTube channel subscribe kha nailou na hih leh leng, a sana kigelh huai subscribe kichi khatvei ana mek kep dingin a ka hon ngen a, subscribe man a fee bangmah om tuanlou ahi.